Ya Allah, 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 Rabbi, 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 Ya Allah, Rabbi, bantu kita, Nabi Muhammad, bantu kita, wahai sahabat, tolong saudara, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kita akan mengaji lagi kerana wajah tubuh alanya tu sekape. Jangan disangkut du alamat, kau disangkut du alanya tu sase. Orang mendengar samunyo ingi alim ulama banyak nak kiramat. Jangan lagi tu baca dodo. Omong banyak kalepu manona tu, anak coba pu manona mudo kota doa kepatian. Zat sifat namu kajinya Allah Muhammad di mana pinyo di mana mana tapi nyatunya kau inapam ya tikitu jalan sama kata marimu tak mungkin biawak kabar anak buayo tak mungkin babi kabar anak musuh tak mungkin tumbuh tangguh di kudu ada purasu dengan merasui ada pun rasu dengan pareso ada pun raso dengan marasoi bapo bana nginyo api bapo bana cincin jari bagara cincin kana nur jari bagara tubuh ada sifat mani ko iyo ujoda anna sabana diri tentu kajalan kalilalui tentu kalawe begitu lagi ku bakla tuli laisi supaya dapat bijuna gawi Allah lalu dua di atas dan kursi di kepala jantung Muhammad Badi di pangkal jantung udara mati tampaknya itu di selam kiri di situ puluh Abu Jaya berdiri paparannya Muhammad taman Nabi bakala umat di paparan tadi negari mata di mata Nabi komandan Muhammad anggota suci anggota samu sekali masuk tarugo kampung narami sabuanyo lagi naik kasih dan pandangan dimasuk ini orang malam-malam lomba-lomba menyerahkan anak apa ibati kona oh biar ke SD walau ke SMA biar ke pesantren walau ke PGA diberi biaya lah berjuta-juta kau sawala tak ada kau barang kajua aduk dia nak kamana di sarjana mendapat karajo kalua SK itu apa guru juaya sedangkan merangai anak sekolah pulang sekolah ini di apa disuruh puasa pagi jelapa disuruh sembahyang itu nama leban alasan kabundo 107 ayat pai kata pekawan ninyo baraja pai mapa agak sabanta sakio juana pai malala olehnya gila yaune kanu monta sekali kalau indah kana nawate dan bawana paling acok mana kawater dulu kasingkara Tanjung Mutiara madu kasih dengan asmara kalau bayi itu anak sekolah alamat sekolah kapatah di tangan alamat ibu ayah nyuitnya ada alamat GBKI ASK keluar bunyi SK nyu tamuak tangiak begini apa nak desi apa nak dipanda apa nak digawi tadu nak tahanyu dan tinggal jangan jauh bayi iyo depemo di depemo dah pikir badai
illallah ya nabi Muhammad ya rasul untuk la ilaha illallah ini Tuhanku orang yang mulia yang mati itu orang mati maka nonton naba asabu lalil sabu lalil majamu lalil nabi ya sulami ya sulami nyusadu asabu tukang itu purito ya soli ya nabi ya soli ibadu
kulli ma illa pinta kaguru Olay na mo lagi kago O sa pamanalay nyo diri Olay iyo nalaigo Ahay padoa kita Iyo diri lade adilla Lagi panalataan Lagi andam nam tabasa Nelayawan padoyo Bayang-bayang aduh di dalam carami Oh iyo na bujul anda monyo yakin Orang na pacarami Si ujul mo ayo na monyo yakin Baitulah salar kaganti na sakal Leulang deka guru le tambah dalam surah Jarang nande batamu nande sana rupu yogi nangko Kini nanti ga iyo bapak nalai ga pandang sure izinyo Sabana nantare netare sajo pinonton nanti ga kini nangko Memang niyo kalau nalagi iyo padoyo malawanganko Indah adona takwila de ebini Tapi vinyo pagkaarari inyo Iyo karano di tanine indua nalai basumangan malam nangko Memasa kalian yo indua di malam kini gak manapi elago Sabananan iyo nade nyo kini Iyo ne bangki yo sumangan iyo Iyo siang hari agak yo lagi yo bakarajo Latianan niyo de mamasak macam-macam nanti kue enyo Aduh mamasak yo sambaran Aduh mamasak gulai gajiku Aduh mamasak enyo de tanah gulai tutu sambalatu Aduh bulu Aduh nalabor yang ikan niyo nalama yo de rasonyo Aduh gulai cubada iyo sabana manalero Kalau gulai de cubada sa iyo sakarang kenjurang marago
Modini tengah malam indua yo tapi hamu samanala denyo bangki iyo akala sumangainyo matanga silawatulang iko bananala turito iko la turito kalanutukan desila wenan datangan aku jo satu kalau ibu di main bola piala dunia kan uyo umpang bola denyo Brazil lai malawan nande bulando umpang bola peten jula kelas berat yo kaduro ibarat de olimpil jomikiti sonyo de balago kalau olimpil tak ingat miti son mandi di ipangkatan ino kalau kison dekati olimpil mahadia buka umpamola bintang film la samosa mola wali somo la samo si jaka tingkir jaka taruh la karonyo kalau nande lagonyo tigo hari tigo malam nande udaro walau badanyo ka alatia walau yo la samole dole no tarano de Allah baturi pai mangambane turito Suara lama moro laba bunyi konke demano kadang mandan ciang bak bunyi dua si ciang gilo kadang mandan daro bak bunyi belik di lando kudo kanda Pak RW tentu yo di bari bana sini yo jati jo irama tapanuli kapana para tula irama batakaro irama la perjuangan di tahun ampe puluhan limo sama so nenek moyang mau siap penjajan de bulalo sama so pesawat tempur badindia de palu kuhanu sama so helikopter baliang jo biladu sama so kereta api dahulu itu ayo de atonyo sama so latenyo itu musim de rambut nande karibo sirawa pangkalawas Spanyol nande kuntiangnya basi batu denyo angker ko tingginyo nanti ko heto kita putar dengan punyo ekato yo etis lito ngabali yo de pakonto kalau kibo di bandalurui upia uyo panggilan uo nakamila denyo bari di mungkuran niyo nalabasano ayo natapia tulang na jogilang niyo nalakapano odo gay latahami paejo bagitulah denyo bana jo irama iyo nalabo deminan lagi bulan di bandaluri di simpang tigo masih gue lagi bulan pada malam gini nangko macam dehi bulan donal deki to pasang hati di dalam dato
popinang nan mai boribo nama tabayang kisah nalamo nama takana eu nalamo kasitu azalmon punyo karajo hasina barapi kamambari pulo walau azalmon alamadianko Allah balik me tangan kagado tapi napo ako namun albumnya di kendang jual rasa nambana di dalam dado di dalamnya dado pasalan dulu nantu kalau nantu aduh pulo spesial banget iramanu nantu berkecil hati pulo ma'alum kita sari basuh hajaran batamu sarupo iko dilai pandai maminya litinju tampak deorang ala takati ako pa ewe o kadinan ko kopi Diko disabu ibu di badan pasang lagi di hati kudu jaringan Pak RT bahelo hari-hari nambah tangguangkan kok disakui kayo diurang bapingan ame bacawan perak bacawan la perak kasinar barapinangko tiang tak sanang malam bajago dula timbako ko pa RW obaku baju di malaka mungkin orang bandalui mambi aja di rasumano mungkin kamarado badan sampai tuh pada sebantu lajo bape kusui musim pabito keselesainya pandang selesai harilah sanjo elu lagi karo orang padano pandang selesai harilah sanjo elu orang pajalo ejo irama la orang minang tuan salmun punyo karajo memang saya sakit la di baridu gini lah kami tuku satu laju tambahnya kalau tuku aja tambah lain dan kalau biasa jo irama kajina di kola de pujiyo kola di lagi kabakina malade iramano esina de barapi kabakina lade nyopulo alati lade kami de balai lade taronyo laijo tapi adulang jogir yang lade kabalo iko lade punyo dari kami lade baru sipa kapasi kuat capai jeka campa jelapai de awa agak ka
naga apa metidu laku lang tambay. Awa apa milyo ome Akami atapu ba ule Amato ka inda sakit Ila jando tengka apunda adape Siko na alum sampai Bacere olah pondai Laku ko duduk di kondai Baju pendek pasti awai Apa tu yang pagi joko kau Iya Nanti kau lah oto basola Kita manu kabake uang awak